বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani haikheno 9 August salmario TTAADC haphangni Debajit Chakma bai Rajakhor Agulio palaijakha hayung ha bwsarokni sal. A salno rwgwino hasteni kaichi chuku bosongni lukurok himbotok phailaikha Rajakhor Agulio. A salni redio himkha TTAADC ni CEM Ronen Debbarma. Chasal horo huijak koktwmani bisingtwi Sonamura UNC Nagar border amchaio mobile patrolling khaimani jorao kainwi juda juda thaini 25 Stroh bottle tei 34 kg sidi kwran naitugwi tikhlaikha Sonamura thanani police tei BSF jawanrok. Patimungo khungsa bike malkhungno seize khlaijak kainwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Chasalo horo huijak koktwmani bisingtwi Biyarbari thanani police tei District Mobile Forensic Team ni thansa chaitokmung bai Monpathar Khningpara amchaini Khungsa nogo raid khlaiwi kaibrwi drum bisingo manjakha 122 kg 100 gram sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Chasalo horo IG Law and Order Mansukh Epar ni twidulmung bai Rajakhor Agulini dalbidal thaio khlaijakha patrolling, a jorao manjakha kisa suk kephek manwi chanairok. Koktisalo MC 20 nong ward amchaini Luaji Chakma bai sak mwchangwi thwirwmani panda khaijakha. A pandani bisingtwino amchaini kwrwi lukurokno ri sokmani rwjakha tei City Club ni osomotani thwngwi inauguration khaijakha. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Ratan Manik Saha. Hakotorni montri bokhorok tei Union Home Minister ni samung humungno tei dalbidal koksilsamung tubukha CPIM ni haksa tangphang Sudhindra Chaudhary. Abo hai kheno smart meter thepajakma rokno rosawi naharnani bagwi bo samung tisakha CPIM ni haksa tangphang Sudhindra Chaudhary. Koktisalo World Indigenous Day ba hayung hani bwsarokni salno rwgwi Rajakhor Agulini Sukanta Academy o kaisa panda khaijakha. Aswkni pandao manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma no khobwi kwbangma adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango saklaijak tongmani hai kheno 9 August salmario TTAADC haphangni Luaji Chakma bai Rajakhor Agulio palaijakha hayung ha bwsarokni sal. A salno rwgwino hasteni kaichichuku bosongni lukurok himbotok khlailaikha Rajakhor Agulio. A salni rally o himkha TTAADC ni CEM Ronel Debbarma, Chairman Bhabaranjan Reang, EMC Kishore Matia, MDC Rabindra Debbarma, MDC Gita Debbarma, MDC Rajeshwar Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Manob Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. Nikolai Choroi, Mwchang Garu Charan Molsom, Mwchang Dekchand Chakma, Mwchang Selin Kumar Rangkhol, Narwai songno, chini Tiprasa bosongni borom, chini risa yapharwi borom chwng lamsoklainai. Mwchang Rabindra Debbarma sir. Tabuk khoroksa khoroksa khe chwng chini joto narwai songno chwng risa yapharwi lamsoklainai. Chini langsao chini guest of honor, chini narwai khachuk song chini logi tongo. Borom gwnang chairman TTAADC, Mwchang Bhabaranjan Reang sir. Borom gwnang EM TTAADC, Mwchang CK Jamatia sir. Borom gwnang ex MLA, Mwchang BK Rangkhol sir. Chini borom gwnang present MLAs, chini borom gwnang present MDCs, chini joto community heads, chini borom gwnang additional CEO, Mwchang Subal Debbarma sir, aboni logio chini langsao, chini narwai song tongo, chini former minister, chini former CEM, tei chini former EM, tei chini former MDC. Chwng tini haste kha gwnangwi kuchuk rijak. Bisik brumno khatung tongthokni bisingtwi hayung ha bwsarokni sal haya khe ba World Indigenous Day palaijago. Aboni pherlaimung nukjakliya daklai bisio bo. Koktisalo 9 August salmari o TTAADC haphangni Luaji Chakma bai Rajakhor Aguli o palaijakha hayung ha bwsarokni sal. Aswk himbotongni bisingtwi hasteni kaisichuku bosongni lukurok sak sakni kanmung chumung kani himbotong khlailaikha. Aswkni rally Rajakhor Agulini Circuit House bwskangni simi Rabindra Bhavan bwskango phaiwi pairwjakha. Aboni logi logi lukurokni bwskango siri sitini hukumu mukumuno bo tisawi tubujakha. Norok nugwi mankha na, belai no tongthothok, belai no khatungmungni bisingtwi tinini o sal chini Tripura hasteni lukurok palai laimani. Ang sak baithang oro tabuk oro jagao tinini salo manjagwi belai no kha tongthokha, belai no kha phurkha. Ang kaisa obo bahai feel wngkha je, obono chini sinimung, obono chini sinimung, obono chini tongthai, obo bahai feel wngkha tinini salo chini ADC bai luajijak World Indigenous Day sal palaima jagao ang manjagwi. Obono no chwng phunuknani bagwi norokno bo chaitokmani, chwng chaitokmani norokno phunuknani bagwi. Tei naidi chwng kwbangma oro jagao, kwbangma, kwbangma oro jagao chwng nugwi mankha 19 tribes tongo. 19 tribes rokni bisingo jotono dal bidal sakni kanmung, sakni chumung, tomung chamungno road show ni bisingtwi promote khlailaimani bisingtwi o salno palailaimani chini khorangni mangpili norok nugwi mankha na. Satai kwlaibo oro jagao agini jorao je chwng chini tongmung chamung oborokno, oborokni bisingo tamo tamo phunukjakha. Oro jagao bati bokmani hairok phunukjakha, rwsamo mai sukmani phunukjakha, ri takmani phunukjakha, chini cultural dress rok dal bidal different different color, different different tribes rokni kanmung chumung phunukjakha, dance phunukjakha. Aboni bisingtwino Circuit House ni simi Rabindra Bhavan jora road show solinai ba cholibo tongkha norok. Mangpili bisingtwi norok nugwino mankha na. Hwnkhe abo sanani kokthai kwrwi. Bwswk khe tongthothok, bwswk khe khatungmung o jorao. Obo hai feel wngwi tongo. Tiprasa wngwi o salrokno manjakmani bagwi belaino tongthothok, belaino khatungmung. Aboni bagwi norok phaiwi manjakmaya phano chini khorangni wngwi norokno nogo tongthothoi chwng phunuknani bagwi tinini salni simi chaitokmani. Aboni bagwi chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng norokno second by second updates norokno rwui tongnai. Tinini salo je World Indigenous Day hayung gwnangwi palaijakmani, abono chini Tripura hasteo, chini chikonsa Tripura haste, rangchakni Tripura hasteo palaijakmani rokni mangpili bo chwng norokno phunuknani bagwi tinini salo chaijakmani. Aboni bagwi choya khlaiwi naiwi tongdi chini khorang bai, ang Sona Jamatia, belai hambai. Choroi, Mwchang Garu Charan Molsom, Mwchang Devjan Chakma, Mwchang Selim Kumar Rangkhol. Aboni yagulo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo chengsajakha haste beremni hayung ha bwsarokni sal. Puilao no pandao manjaknai narowairokno lamjak sogwi naharjakha. Lamjak sogwi naharjakmani yagulo chati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narowairok. Abo hai kheno asalni pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Ronel Debbarma sakha, hayung gwnangwino palaijago World Indigenous Day. Chini hasteo khatung tongthokni bisingtwi palaijakha hwnwi. A salno thansa khe palaimani hai kheno phainai salrogobo manthai soktaino twiwi thansa khe bachalainani nangnai hwnwi. Omono o committee no bo chini convener, co-convener, tei je adongrok je tini no pandani o songchanairok ni kaisa committee tongo. O committee rokno bo ang onek paiphlaiya hambai yapharo. Bongni chaithokmung bai onek samung kosto khaimani bisingtwi tini no panda successful wngkha. Tai chwng hai kheno chini World Indigenous Day no chwng taini bosor khaiphuru bo hai kheno kotor khai chwng sob somoi no proti bosor no chwng khlai thangnai. Tai tini o panda o phai manjak phaijak puilano chini committee ni eba o program ni president chini borom gwnang sir Rabindra no bo onek hambai yapharo. Tai chini TTAADC ni honorable chairman chini borom gwnang sir Boboranjan Reang bo phai manjak phaijak. Tai chini honorable BK Rangkhol sir bo o program phai manjak phaijak. Tai hai kheno chini former CEM, former MDCs, tai tabukni present MLAs, tai MDC, tai honorable executive member, tai chini somajni okra rok, tai joto nono ang hambai tei khulumung yapharo, tai joto tribe ni oro mwsaphainai ba program o participate khaiphainai norok jotono ang paiphlai hambai tei hamjakmung yapharo. Norok je o program no naithotok khlaitani nokbo onek yak tongo. Tai tini ni o World Indigenous Day, omono Tripura hasteo simi palijak tongya. Sara haste, sara world no omono hodom dolom khe palijak tongo. Tai chwng o World Indigenous Day o chwng joto millai chwng jemon bhabe bubagra chwngno thansa khe tongwi choba khlaina phwrwngmani no, jate tinini porebo chwng teibo phan kwrak khai thansa khe chini je manthai sokthai odhikar ni bagwi lorai khlainani bagwi chwng teibo phan manthung hwnwi chwng jotono chwng swmai ma tanglainai. Ebong bubagrani leadership ni bisingtwi bubagra o hasteo, o hao je kwtal khai chini dophani lukurokno je choba khlainani, je lorai khlainani phwrwngmani, omono paiphlaiya hambai. Bubagrani chaitokmung bai, bubagrani nahormung baino chwng joto Tiprasa bwskango agugwi ma cholinai, ebong bini leadership ni bisingtwino chwng chini odhikar je constitutional solution bo chwng manai, bubagrano biswas tongbai chwng kha ma loknai, karon ki bubagrani chaitokmungni bisingtwino, bubagrani leadership ni bisingtwino chini Tiprasa dophani lukurokni bobishyot thinang chwng sasangna thang tongo. Omono kha logwi ma tongnai, bubagrano biswas ma tongnai, ebong chwng nije, chwng jara adong tongnairok, jara protinidhi tongnairok, tai joto chwng tongnairok, chwng jotono thansa khai chini Tiprasa bosong thansani phan bai bwskang salo Tiprasa kwplai wngnai, ebong je aswk tola khiklaijak tongmani Tiprasa bosongni lukurok chwng bubagrani leadership ni bisingtwi chwng kuchuk sa kha. Omono tei bara kok saya, joto adongrokno, joto lukurokno taisa paiphlai hambai tei hamjakmung ani kok aswkno wngliya ang, karon ki kwbangma oro hachal sampani phungni simi phaijak tongo, jotono mai kisa ok khwijak bai khana, chwng oro mungsa awang bangwi kisa chajaknai bebosta khlaijak, omo chaya se kebo no ta thangthung hwnwi ang ta thangdi hwnwi sanai. Tei ani pore tei duijon bokta kok, tei dui tinjon bokta kok sabai kheno program bo paijak, mwthang rwjaknai. Tei aboni pore cultural program bo kaisa sarigo tongna hwnwi ang kha khaio, o cultural program no bo jotono no nai book khai thanani wngthung. O kok sawino ani kok aswk jora mwthang rwsinai. Asalni pandano tei kok sanani thangwi TTAADC ni EM CK Jamatia saka, chwng tabuk chini sinimung swkangwi twlangnani nangnai hinwi. Mane, in the process of development, aroni go chwng due role play khaimaya khanai. Tabok rights tongo je development process o chwng equally participate khlainani bagwi. Sajakha je tabok this is the age of development, kintu through participation. Tabuk chini hani bwsarok, 19 scheduled tribes, chini participation in the process of development, due, chwng duly participate khlai makha. Tini administration o se right from Block Development Officer, BDO, ba SDM, ba DM, ba Secretary, aroni go in the process, in the administration, chini borokni, hani bwsarokni due participation de tong. Jodi kwrwi hwnkhe, why it is not so? Tini jara Gen Z tongnairok, youngsters tongnairok, chwng je chini odhikar no manani hwnkhe through competition, through legal process, chwng oro nogo participate khlaiwi, chwng chini identity, identity of our indigenous people tei development process no chwng chini borok elaka o, jotto elaka o sok rwnani bagwi chwng prochesta mananai. Hwnkhe tinini dino the World Indigenous Day go chwng omono kaham khlaiwi uansugwi buchigwi chwng tinini dino swmai ma tangnai je yes, chwng dabi to khlainai, demand khlainai, at the same time chwng aroni soknani bagwi chwng jotto thansa khlai individually, collectively, socially chwng aroni participate ma khlainai, chwng nijeni position no chwng srai mananai. O kok bai khe sagwi jotono Happy World Indigenous Day, jotono kaham kwrwng tongbaijadi, jotono kaham kwrwng khe nogo kiphilwi thangma thung, bono. Pandani bisingtwi kok sanani thangwi MDC Rajeshwar Debbarma sakha, chini okra chakra rokno borom rwui siri sitini sinimung rokno naithothok khe tisai twlangnani nangnai hinwi. Tabuk onek challenge o chwng face khlai tongo. O hayungo teibo chwng kwrak khe bachai tongnani, teibo khorang kwrak khe tisanani o jora tabuk phai tongo. Oni bagwi chwng joto community heads, joto irrespective political color, caste and creed, chini bisingo je variation, abono chwng kaham khe twi dulna nangnai. Chwng tini naisalo, chini ha bubagrani twi dulmung bai, under his stewardship, chwng tabuk choba khlai tongo chini teibo constitutional power, political power no chwng achieve khainani bagwi nai. Ono tini mo sal, sei digi belai kheno significant, belai kheno important. Obono chwng tini swmai tangnani sal se kajini takhuk. Oboni bagwi nai, chini oro kwbangma okrarok, chini o hayungo khorok tisai tonani bagwi choba khlai phaimani. Chwng chwrai phuruni simi choba khlai phai chwng tabuk khe chini omor half century lai thangkha. Kwbangma okrarok oro borok choba khlai tongo chini generation ni bagwi nai. Ani bagwi ang kaisa message rwna muchungo. Chwng tini hai salo, chwng community ni jara youngster rok, generation ni present generation rok, chini okra chakrano chwng respect ma rwnai. Somaj no chwng kwtal khe revolution ni bisingtwi chini cultural heritage, chini tradition, chini identity no chwng preserve tai protect khainani bagwi nai. Aboni songe songe, aboni loge loge chwng chini okra chakra, jekhane chini forefather rok respect ri phaio, abono chwng tini thik bhabe chwng mana rwnai. Onek okra rokno chwng mani yango jorao, abo chini bagwi abo chaya, abo chini bagwi hamya. Ani bagwi chwng community head rok no borom ma rwnai, tai somajni okra chakrano chwng borom ma rwnai. Eibabe ekta community, ekta nation, kaisa civilized, kaisa belai discipline, belai kheno kwrwngkuk, abo bai khe chwng tini chini o hayungo chwng represent khlai manai, chwng tini borokno chini kono chwng phunugwi manai. Aboni bagwi tini mo sal tei kwbang kok sana muchungya, okrarok kwbangma tongkho kok sanai. Tini mo salo chwng joto community tini oro chwng phaikha, chini costume, the live show, ja mansak chwng tini chini TTAADC authority, TTAADC government, ekdom naithok khe khainani bagwi chwng chaitok tongo. Jotono obo enjoy khlaidi. Tai chwng jotono thansa tongnani bagwi nai kobogino ani kok sa mwthakha, jotono khulumbaikha. Asalni pandao manjakha TTAADC ni CEM Ronel Debbarma, Chairman Bhabaranjan Reang, MDC Robindra Debbarma, MDC Gita Debbarma, MDC Rajeshwar, MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma no khobwi kubun adongrok. Abo hai kheno aswk himkha kaichi chuku bosongni tongkosong lukurok. Lamsogo chini khorang nai tongnai joto lukurokno tini belai no special day hinwi mano chini tribal rokni bagwi 9 August belai kheno nangkukmani o sal hayung gwnangwino palaijagwi tongo. Tamoni bagwi hwnwi swngnani kwlaikha hwnkhe a jora ba 9 August wngkha World Indigenous Day, tribal rokni sal. O salo hayung gwnangwi palailaiwi tongjakmani bisingtwi chini Tripura hasteo bo TTAADC bai luajijak hohom dodomni bisingtwi tinini salo Circuit House ni simi rally chengkhajagwi Rabindra Bhavan jora rally chengsawi aro o kaisa panda songchajaknai. O panda no chwng chini khorangni wngwi ang Suparna Jamatia norokno phunuknani bagwi tini salo chaitokmani hwnkhe cameraman no tongo Boyar Debbarma. Tini norok nugwi manai belaino 19 tribes ni lukurok oro jagao naithothok khlai sakni kanmung, sakni chumung je agi rogo tongwi phaimani aborokno phunukmani bisingtwi o sal palaijaknai. Kaisa no 19 August no hwnkhe kaisa no je chini kanmung chumung je agi rogo tongwi phaimani chini culture aborokno promote khlaimani sal. Chini tongmung chamung rokno lukurokni bwskango, buini bwskango phunuknani jate komorwi thangya ja chini agini tongmung chamung tabuk phano tongwi tongkho. Abo hai hwnwi phunukmani sal hwnwi bo mano 9 August hwnkhe. Aboni bagwino chwng oborokno thaisa bai thaisa starting to finishing jora phunuknani bagwi norokno tinini salo chaitokmani norok ani uklogo nugwino mankha na belaino naithothok, belaino tongthothokni bisingtwi TTAADC haphangni luajijakma bai oro jagao EM wngthung, MDC wngthung, CEM wngthung, jotono phaiwi sokphaijak. Abono khobwi bo hasteni lukurokbo jotono phaiwi sokphailaijak. Oro jagao chwng nugwi bo mankha, agi rogo se chwng ri takmani, aborokno bo promote khaijakmani bisingtwi oro jagao phunukjaknani thangwi tongo. Hwnkhe agini jorao je bati bogwi je chini Tiprasa lukurok tongthokmani kaisa part swnammani je chuwakrok bokmani bisingtwi, nwngmani bisingtwi, aborokno bo promote khaiwi tinini sal World Indigenous Day o phunuknani bagwi borok oro jagao saktharjak. Abono karwibo agi rogo rwchapmo je mairok suwi phaimani aborokno bo phunuknani bagwi tinini oro jagao saktharlaijak phunuknani bagwi. Aborokno no details by details chwng norokno phunuknani bagwi tinini salo norokno chini khorangni wngwi chaitokmani aboni bagwi chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng puilani simi paithak jora norokno phunuknani bagwi saktharnai, aboni bagwi belaino hambai kwrwngwi tongdi. Ang Suparna Jamatia tei bo soya khlai nai tongdi. हमारा जो दूसरा पवेलियन है, वहाँ भी हमारी समृद्ध सांस्कृतिक परंपरा आप सब देख सकते हैं, जहाँ पर Tiprasa haste gwnangwi sokpaijak chini juda juda amchaini chini juda juda bosongni je chini lukurok sokpai. Rajakhor Agulini simi Suborna tei Boirani kokthum chini khorang. Chasal horo huijak koktwmani bisingtwi Sonamura UNC Nagar border amchaio mobile patrolling khlaimani jorao kainwi juda juda thaini 25 SK bottle tei 34 kg sidi kwran naitugwi tikhlaikha Sonamura thanani police tei BSF jawanrok. Patimungo khungsa bike malkhungno seize khlaijak hinwi sakha Sonamura thanani OC Tapos Das. Haino hai phengmungni manwi kwrwi naitugmungo kaham manmari mankha Sonamura thanani police. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno chasal horo Sonamura thanani police tei BSF jawanrokni thansa chaitokmung bai UNC Nagar border amchaio mobile patrolling khlaimani. Abai joraono khungsa bike malkhung Bangladesh border o phengmungni manwi smuggling khlaimani jorao police tei BSF jawanrokno nugwi patimung thaio bike malkhung kibiwi kharwi thangmani koktwma. A patimungo kaisa bag bisingo naitugwi manjakha 25 SK bottle, aboni yagulo bike malkhung tei SK bottle no thanao twlangwi thangkha police. Abai kheno a horo Sonamura thanani Patatola Boler Deba border amchaio abhiyan khlaiwi 34 kg sidi kwran manjakha. Hatio aboni hatidor 6,80,000 rang mari hai wngano. Asalni patimungno twi abo haino hinwi sakha Sonamura thanani OC Tapos Das. আজকে আমরা সোনামুড়া থানা এবং আমাদের যে 81 ব্যাটালিয়ন বিএসএফ আছে, আমরা জয়েন্টলি একটা অ্যাম্বুশ অপারেশন করি। এটা আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত ইউএনসি নগর যে ওয়ার্ড নাম্বার 2, ইন্দো বাংলা বর্ডার ফেন্সিং এর পাশেই। তো যেখানে খবর ছিল যে ওই এলাকারই একজন ড্রাগস স্মাগলার, উনি ওনার বাইকে করে অনেকগুলা স্কোপ, নিষিদ্ধ স্কোপের বোতল নিয়ে আসছে এবং এগুলি বাংলাদেশের মানে ফেন্সিং এর ওই পারে পাচার করে দেবে। তো এই খবর পাওয়া মাত্রই আমরা একটা অ্যাম্বুশ বসি ওই এলাকাতেই। তো যদিও ওই যে ড্রাগ পেডলার আমাদের পুলিশ গাড়ি এবং বিএসএফ এর গাড়ি দেখেই মানে ও থেমে যায় এবং আমরা ওকে চেস করি। চেস করলে যদিও সে পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়, কিন্তু ওনার যে বাইক, বাইকটি ফেলে যায় এবং সঙ্গে একটা ব্যাগ রেখে যায়, যেটার মধ্যে স্কোপ বোতল ছিল। তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা এগুলি যে সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে এই যে বাইক এবং এটার মধ্যে দেখা গেল যে স্কোপের বোতল টোটাল 25টা, আমরা যখন কাউন্ট করি, তো এগুলি সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে অন the স্পটেই সিজার করা হয়। সঙ্গে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও ছিলেন। তো এ নিয়ে আমাদের সোনামুড়া থানাতে একটা এনডিপিএস ধারায় মামলা নেওয়া হয় এই ড্রাগ স্মাগলার এগেনস্টে। আর আমরা দেখছি যে এটার সঙ্গে আরো কে যুক্ত আছে। তো যাদেরই আমরা আরো যুক্ত থাকার প্রমাণ পাওয়া যাবে, আমরা তাদের এগেনস্টেও যা লফুল অ্যাকশন নেওয়ার আমরা নেব। আর এটা মানে 100% যে উনি এটা বাংলাদেশে পাচারের উদ্দেশ্যেই মানে ওইখানে এনেছিলেন যে ড্রাগ স্মাগলার, কারণ আমরা আরো এ নিয়ে 2 দিন অ্যাম্বুশ বসেছিলাম। যদিও উনি পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়ে যায় দুইবারে, আর তৃতীয়বারে আমাদের সাকসেস এসেছে। তো আমরা দেখছি এটার পেছনে আরো কারা যুক্ত আছে এবং যারাই যুক্ত থাকবেন আমরা অবশ্যই তাদের এগেনস্টে লফুল অ্যাকশন নেব। Abo hai khe kainwi parimungo pengmani baniya khlainai bai sabo kwrwngjak tong tei bo jaga thairogo smuggling khlainani bagwi langjagwi tongkha, abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak Sonamura thanani police tei BSF jawanrok. Bureau Report, Chini Khorang. Charsal horo huijak koktwmani bisingtwi Piyarbari thanani police tei District Mobile Forensic Team ni thansa chaitokmung bai Monpathar Kilingpara amchaini khungsa nogo raid khlaiwi kaibrwi drum bisingo manjakha 122 kg 100 gram sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Salbrumno abo hai khe phengmani manwi khwnwi manjakmani bai hasteni lukurokni bisingo achaijak dal bidal swngmung. Tamoni hinkhe sal phaikha hinkhe salbrumno phengmani baniya khlainairokno romjago, phiyaba baniya khlainairokni bangmani kisa wngmani nukjakliya. Abo hai kheno huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Charsal horo Piyarbari thanani police District Mobile Forensic Team ni thansa chaitokmung bai Monpathar Kilingpara amchaini phengmani baniya khlainani nogo raid khlaiwi kaibrwi drum bisingo manjakha 122 kg 100 gram sidi kwran. Abo hai kheno patimung bai kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Asalni patimungno twi o kokno sakha Piyarbari thanani OC Ratan Rabi Das. আজকে আমাদের পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি গোপন সংবাদের খবর আসে যে আমাদের মনাইপাথর কিলিংপাড়া এলাকাতে একজনের বাড়িতে ওনার বসত ঘরে মাটির নিচে প্রচুর পরিমাণে শুকনো জাতীয় গাঁজা প্লাস্টিকের ড্রামের মধ্যে মজুত রেখেছেন। তো আমরা সেই সংবাদের ভিত্তিতে আমাদের পিয়ারবাড়ি থানা staff, forensic team, executive magistrate, আমরা সবাই মিলে ওনার বাড়িতে যাই এবং ওনার বাড়ির বসত ঘরে খনন করে আমরা চারটি প্লাস্টিকের ড্রাম উদ্ধার করি। তো সেগুলো আমরা ঘটনাস্থলে ওজন দিয়ে এটা 122 কেজি 100 গ্রামের মতো শুকনো গাঁজা আমরা উদ্ধার করি। ঘটনাস্থলে ফরেন্সিক টেস্ট করি এবং বাড়ির যে মালিক এবং ওনার ছেলে, ওনাকে আমরা আইনি প্রক্রিয়া অবলম্বন করে ঘটনাস্থলে অ্যারেস্ট করি এবং এই ব্যাপারে আমাদের পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি মামলা হয়েছে। তো আমরা এটা তদন্ত করছি এবং ওরা কোথা থেকে এই জিনিসগুলো এনেছে এবং কোথায় কোথায় এগুলো পাচার করে, এগুলো বের করে আমরা আইনগত ব্যবস্থা নিচ্ছি। Patimungo khoroknwi phengmani baniya khlainani mungo NDFS kerongo naharjakha mamla. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak Piarbari thanani police. লই যাও, বাইরে লই যাও। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo horo IG Law and Order Mansukh Hebbar ni twidulmung bai Rajakhor Agulini dalbidal thaio khlaijakha patrolling, a jorao manjakha kisasuk kepheng manwi chanairok. Hasteno phekmung kwrwi Tripura swnamnani naharmungo salbrumno naimwthang bahinirokni bwkhaktwi naharjagwi tongo dalbidal saktharmung. Abo hai kheno Chasalo horo haste police ni saktharmung bai Rajakhor Agulini dalbidal thaio khlaijakha patrolling. Horo patrolling khlaimani jorao manjakha kepheng manwi chanairok. Abo hai kheno patrolling khlaimani jorao kok sanani thangwi IG Law and Order Mansukh Hebbar sakha, Rajakhor Agulino tong kwchango tonani bagwi abo hai khe samung bwtangrok khlaijago hinwi. A jorao dalbidal thaiono manjakha kwbangkuk kephek manwi chanairok, kisasuk helmet kwrwi bike malkhung chaloknairok. Abo hinwino sakha IG Law and Order Mansukh Hebbar. ये रूटीन है, ऐसा कोई मैसेज तो नहीं है। सिटी है तो सिटी सेफ रखना है। रात को कोई अनयूजुअल मूवमेंट नहीं होना है। कोशिश तो सभी एंगल से कर रहे हैं, बट ये ड्रग का अभी भी हमको एक बड़ा चैलेंज है, उसको भी हम देख रहे हैं। ट्रैफिक में डिसिप्लिन होना है। रात को ही नॉर्मली जो अनवांटेड एलिमेंट है, anti social element है, बाहर होने का चांसेस होता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट ही डिसिप्लिन है। शहर के हमको सेफ्टी रखना है और पुलिस तो हमेशा रहती है, but as a senior officer हमारा भी दायित्व बनता है कि उनके साथ थोड़ा घूमें, तो उनको भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। अभी तक घूम के क्या लगा आपको? पूरा शहर कैसा है, अभी हालात कैसे हैं? ना, बिल्कुल सही है, इसमें कोई ये नहीं। कुछ बाइकर्स है, यंगस्टर्स है मोस्टली, रात को रोड खाली रहता है, ओवर स्पीड कर लेते हैं, उसमें एक्सीडेंट होता है। तो इसी को एक दो जगह दिखाई दिया, तो उसको थोड़ा सा एक्शन ले लिया। But as such तो सिटी सेफ ही है compare to any other city. Agartala is one of the most safest city, peaceful है। बट हमको वॉच रखना, डेली उसका जायजा लेना, सुपरवाइज करना, ये कोई one day show नहीं होता है। आज ठीक है तो कल ही ठीक रहेगा, जरूरी नहीं है। हमको कंटिन्यूअसली देखना पड़ता है। पुलिस हमेशा देखती है, हम भी कभी कभी आके देखते हैं। सर, आज सिपाहीजला में आप मीटिंग किया था law and order के लिए, क्या मैसेज दिया था सिपाहीजला के लिए? इधर कल देखा जा रहा है, बहुत ज्यादा law and order situation break हो रहा है। ये तो रूटीन हमारा मीटिंग है। मैं तो दो, तीन, चार दिन पहले तो गोमती में भी किया था और सिपाहीजला में किया, वेस्ट में किया। ये तो हमारा रूटीन मीटिंग होता है। लोगों को क्या मैसेज देना चाहिए आपने? मैसेज तो बिल्कुल यही देना चाहिए कि देखो, हमारा त्रिपुरा बहुत ही वर्स्ट सिचुएशन से पिछले 30-40 साल से अभी कभी एक पीसफुल स्टेज पे आया है। Now it's one of the most peaceful state in entire North East. ठीक है, law and order बहुत ही अच्छी है, क्राइम बहुत ही कम लेवल पे है। किस किस चीज में तो हम नंबर 1 पे है। मतलब प्रॉपर्टी क्राइम भी अगर देखा जाए पर लाख पॉपुलेशन, तो प्रॉपर्टी क्राइम सबसे कम है इंडिया में। तो इस सिचुएशन को देखते हुए अभी देखा होगा कि अपना बिजनेस कॉन्क्लेव हुआ, कितना लोग बाहर से आया, तो वो लोग तो पूरा स्टडी करके आता है कि यहाँ का law and order situation कैसा है, क्राइम कैसा है। उनको लगा कि त्रिपुरा पीसफुल है, यहाँ का पूरा अंडर कंट्रोल है, इसलिए वो लोग आया। तो हमको ये मेंटेन करना है। तो मैं सभी को यही बोलना चाहता हूँ कि हमारा कुछ छोटा पर्सनल गेन के लिए, हाँ, गलत मैसेज बाहर नहीं जाना चाहिए। हम कितनी बार वीडियो देखते हैं, मिजोरम में एक लाइन में, आइजवाल में एक लाइन में लोग चलता है, एम्बुलेंस की जगह जगह छोड़ देता है। ये खाली पुलिस का कंट्रीब्यूशन नहीं है, ये पब्लिक का भी डिसिप्लिन है। तो ये हमारा स्टेट है, ब्यूटीफुल स्टेट है, त्रिपुरा छोटा स्टेट है, पर बहुत पोटेंशियल है, हमको बहुत आगे जाना है। तो सब लोगों का साहाय्य बहुत जरूरत है। Rajakhor Agulini simi Boyarni kokthum chini khorang. Koktisalo MC 20 nong ward amchaini Luaji Chakma bai sak mwchangwi thwirwmani panda khaijakha. A pandani bisingtwino amchaini kwrwi lukurokno rijom bagwi rwjakha tei City Club ni Osa Mwtaini theme bo inauguration khlaijakha. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. মধ্য দিয়ে একটা করতালি চাই আপনাদের সকলের কাছ থেকে। রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা। তাদেরকে আমরা মঞ্চে শাড়ির মাধ্যমে সম্মান প্রদান করছি। সুন্দর কাপড়খানা তুলে দিচ্ছে। সাথে রয়েছেন আগরতলা পৌর নিগমের মাননীয় mayor Shri Aswk jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha, pandao manjaknai narawairok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra sakha, hasteni juda juda organization eba amchaini dalbidal club ni adongrok sak mwswngwino thwirwmani panda khlaimani nukjago. Tamoni hinkhe hasteni sakham nok rogo thwini biyal kati rwnani bagwi. Abo hai kheno chwng saimano chini kaibrwi blood group tongo, phiyaba abono karwibo negative blood manthoknani belaino jwngjalo klainani nango hwnwi. এই ব্লাড ডোনেশনের যখনই কোনো জায়গায়, যখন এই ধরনের শিবিরের আয়োজন রাখা হয়, আমি চেষ্টা করি, যখনই বলেন যে আমরা এখানে ব্লাড ডোনেশনের বা শিবিরের এই ধরনের আয়োজন করেছি, আমি চেষ্টা করি সব জায়গায় যাওয়া। তো আজকে আমরা জানি যে 20 নম্বর ওয়ার্ডের প্রচুর কাজ, এখানে তো আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের ওয়ার্ড ভিত্তিক যেসব কাজ, নাগরিকদের যে সুযোগ সুবিধা ইত্যাদি প্রয়োজনীয় যে কাজ ওনাদেরকে দেওয়া হয়, সেগুলো তো করছেনই। কিন্তু আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব, বিশেষ করে আমাদের যিনি এই এলাকার 20 নম্বর ওয়ার্ডের যিনি কর্পোরেটর শ্রীমতী রত্ন দত্ত মহোদয়াকে, যে এই ধরনের একটা, আমি বলবো, পবিত্র যে অনুষ্ঠান বা শিবিরের আয়োজন করেছেন, এবং ওনাকে দেখে অন্যান্য যে ওয়ার্ডগুলো আছে সবাই করেন। ত্রিপুরাতে এখন একটা সুন্দর একটা পরিবেশ এখানে হয়েছে, একটা হেলদি কম্পিটিশন হয়েছে। আমাকে যা বলা হয়েছে, প্রায় 80 জনের মতো এখানে আজকে রক্তদান করবেন। এটা অত্যন্ত আমাদের জন্য একটা আনন্দের বিষয়। আমরা সবাই জানি যে এখানে আজকে যারা রক্ত দিতে এসছে, তাদের কিন্তু কোনো ধর্ম নেই, তাদের কোনো পরিচয় নেই। একটাই পরিচয়, যখন এটা কোন গ্রুপের রক্ত, তার পরিচয়টা হচ্ছে যখন যে রক্ত পাবেন, ওনার কাছে ইম্পর্টেন্ট হচ্ছে ব্যক্তি আনইম্পর্টেন্ট, যে আজকে কোন গ্রুপ, সেই গ্রুপটা অ্যাভেলেবল আছে কিনা এবং সেই রক্ত তার কাছে যাচ্ছে। এটা আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন যে এই ধরনের যে চিন্তা ভাবনা এবং এতে করে আমরা আমাদের নিজেদেরও কিন্তু চিনতে পারি, বুঝতে পারি। আমরা কিন্তু নিজেদেরকে অনেক সময় হারিয়ে অন্ধের হয়ে আমরা এদিক সেদিক ঘুরতে থাকি, যে আমাদের আসল, আমরা যে জন্মগ্রহণ করেছি কিসের জন্য, আমরা কি আমার নিজের জন্য, আমার ফ্যামিলির জন্য, আমার ফ্যামিলি মেম্বারসদের জন্য, একটা ছোট্ট গণ্ডির জন্য কিন্তু না। কিন্তু দেখা যায় যারা মহান পুরুষ ভারতবর্ষে, তারা কিন্তু সমস্ত সমাজ, সমস্ত রাজ্যের, দেশের জন্য কাজ করে যাচ্ছেন। এবং এমন তো না যে আপনি সারা জীবন বেঁচে থাকবেন, কিন্তু এই সময়ে যারা কাজ করেন, এই যে বাঁচার যে আসল যে essence of life, সেটা যখন মানুষ বুঝতে পারে, তখন এই ধরনের কাজের মাধ্যমে সেগুলো মানুষ স্মরণ রাখে। Abo hai kheno aswk chirumani thaino beraimani logio sak muchungwi thirnairok bai koklam sakha hasteni montri okra. Aswkni pandao hasteni montri okrani logi manjakha AMC Mayor Deepak Majumdar, Councillor Ratna Dutta no khobwi kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Hakotorni montri bokhorok tei Union Home Minister ni samung humungno tei dal bidal kok susamung tubukha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Abo hai kheno smart meter thepajakma rokno rosawi naharnani bagwi bo sanmung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Aswk kokthum pandao kok sanani thangwi CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary sakha, hakotor montri bokhorok tei Union Home Minister Parliament o thangragya wngwi tongkha hwnwi, tamoni hinkhe laithangnai salnwi saltham swkang tabuk siklarok Delhi ni Jantar Mantar o protest khlaiwi tongmani jorao khlaijakmani botok, aboni bagwi Parliament o thangragya wngwi tongkha hwnwi. Parliament o thangkha hinkhe rwjaknani phirokmung. প্রথম হলো যে 20 তারিখের পর থেকেই আমাদের দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী এবং মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী এবং অমিত শাহ, তারা পার্লামেন্টে যাচ্ছেন না, পার্লামেন্টে যাওয়ার সাহস করতে পারছেন না। কেন? সারা দেশ দেখেছে, সারা পৃথিবী দেখেছে। সেদিন আমাদের নতুন প্রজন্ম ছাত্রছাত্রীদের, ককরোচ জনতা পার্টি নামে একটা নামকে ওয়াস্তে হঠাৎ করে ওঠা একটা প্ল্যাটফর্ম ছিল, কিন্তু তেমন তো কিছু ছিল না। কিন্তু গোটা দেশের যে নতুন প্রজন্মের যে ক্ষোভের বহিঃপ্রকাশ হয়েছিল, লক্ষাধিক ছাত্রছাত্রী দিল্লির সমস্ত train, metro rail বন্ধ করে দেওয়ার পর বৃষ্টি উপেক্ষা করে, পুলিশের লাঠি উপেক্ষা করে তারা যন্তর মন্তর পৌঁছেছেন এবং শান্তিপূর্ণভাবে যে সরকার প্রায় এক মাস ধরে এই পার্লামেন্ট থেকে মাত্র কয়েকশো হাত দূরে চিৎকার করার পর তাদের কর্ণগোচর হচ্ছিল না, তা স্বাভাবিক তাদের পার্লামেন্টের দিকে যেতে হবে শোনানোর জন্য। তার উপরে শুধু দিল্লি পুলিশ না, আরএসএস এর গুন্ডারা দেখেছে সারা দেশের মানুষ কিভাবে লাঠির মধ্যে পেরেক ঢুকিয়ে, র‍্যাব দিয়ে নির্মমভাবে পিটিয়েছে। তো নরেন্দ্র মোদী, অমিত শাহ তাদের জবাব দিতে হবে। কাজে তিনি আসছেন না, না, আসার সাহস করতে পারছেন না। রাত 12টা 1টায় উঠে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী মহোদয়, যিনি গত 12 বছরে একটা সাংবাদিক সম্মেলন করেননি, তিনি প্রায় বোল পাল্টিয়ে বলছেন my friend ছাত্রদেরকে, বলছেন না ওরা ছোট, ভুল করতেই পারে, তাদের ক্ষমা করে দাও। আর এদিকে দিল্লির পুলিশ, বিজেপির IT cell, BJP নেতারা অহরহ এই ছাত্রছাত্রীদের বিরুদ্ধে নানাভাবে আক্রমণ করে চলছে। এদের বিরুদ্ধে রাজ্যে রাজ্যে বিজেপি শাসিত রাজ্যগুলোতে অনেকগুলো মামলা ঝুলিয়ে এদেরকে হয়রান করা হচ্ছে। এই তো সেদিন ঝাড়খণ্ডে আইসার প্রেসিডেন্ট, কি বরা জানি নাম মেয়েটার, নেহা বরা, তার উপরে যে জয় শ্রীরাম ধ্বনি দিয়ে কালি ছেটানো, এটা ঘটনা। Abo hai kheno aswk kokthum panda khlai Jitendra Chaudhary sanmung tisakha hasteo thepajakmani joto smart meter rokno rosawi naharjaknani wngthong hwnwi. Hapang smart meter no control khlai manya hinkhe belai kheno jwngjalo klainai hwnwi. যত শীঘ্র সম্ভব এই সমস্ত smart meter তুলে নিন, এই যে সিদ্ধান্ত এটা বাতিল করুন, এবং যদি সরকারের হাতে যদি এই স্মার্ট মিটার এগুলো নিয়ন্ত্রণের মনিটরিং এর যদি সেই সিস্টেম তৈরি না হয়, বেসরকারি কোম্পানির হাতে রেখে এই পরিকল্পনা কখনো নিতে যাবেন না। এটা হলে পরে গোটা দেশের সাথে এই রাজ্যটাও ধ্বংস হবে। আর যদি তা না হয়, ওই সিজেপির আন্দোলনে ধর্মেন্দ্র প্রধান, যাকে নরেন্দ্র মোদী এবং অমিত শাহ রক্ষা করতে পারেননি, আর আপনি তো সেই জায়গাতে খড়কুটো। এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ ইতিমধ্যে রাস্তায় নেমেছেন, আপনাকে এই দপ্তর শুধু না, আপনাকেও এই রাজ্য ছাড়া করে ছাড়বেন। কাজেই সময় থাকতে তিনি যাতে সতর্ক হন। এবং ডক্টর মানিক সাহাকে বলবো, গতকাল নাকি একটা মিটিং করেছেন, কিন্তু শুধু মিটিং করলে হবে না, তার প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ, এই স্মার্ট মিটার এটা ইমিডিয়েটলি উইথড্র করুন আর এই সিদ্ধান্ত বাতিল করুন। এই হলো আমাদের আবেদন থাকবে, ব্যক্তিগতভাবে সরকারের কাছে আমার এই পরামর্শ থাকবে। শুধু আজকের যে বিদ্যুৎ মন্ত্রী মাননীয় রতনলাল নাথ মহোদয়ের সময় থেকে নয়, ত্রিপুরা রাজ্যের এই যে বিদ্যুৎ ব্যবস্থা, এটাকে ধ্বংস করার জন্য জিষ্ণু দেববর্মা যখন বিদ্যুৎ মন্ত্রী ছিলেন, তখন থেকেই এই উদ্যোগ শুরু হয়েছিল। তখন থেকে আমরা বলে আসছি, এই যে প্রাইভেট কোম্পানির কাছে আমাদের যে বিদ্যুতের ডিভিশনগুলো তুলে দেওয়া, পাঁচটা ডিভিশন তুলে দেওয়া হয়েছিল এবং তাদের লক্ষ্য ছিল এরকম প্রথম পাঁচটা, পরবর্তী সময়তে আরো বিভিন্ন ধাপে পুরো বিদ্যুৎ যে ডিস্ট্রিবিউশন, বিতরণ ব্যবস্থাটাই প্রাইভেট হাতে তুলে দিয়ে সেখানে যে জনগণদের উপর বোঝা চাপিয়ে দিয়ে এই প্রাইভেট কোম্পানিকে পাইয়ে দেওয়া আর বকলমে নিজেদের আখের গুছিয়ে নেওয়া, এবং এটাই হয়েছে। সরকার যখন দেখলো তাদের এই পরিকল্পনা এটা জনগণ গ্রহণ করছে না এবং ত্রিপুরা রাজ্যের বিদ্যুৎ ব্যবস্থা আরো খারাপের দিকে চলে যাচ্ছে, এতে বিদ্রোহ হবে, তখন আর দ্বিতীয় ধাপে এটা করতে সাহস করেনি। আর সে কোম্পানিগুলো সরকারের সহমতি, তাদের সাথে সলা পরামর্শ বা বোঝাপড়াতেই 150 কোটি টাকার উপরে জনগণ থেকে তুলে নিয়ে পালিয়ে গেছে। পালিয়ে গেছে না, পালাতে দেওয়া হয়েছে। এখন রতনবাবুর কাছে দায়িত্ব। রতনবাবু যিনি শিক্ষামন্ত্রী ছিলেন, শিক্ষাকে বারোটা বাজিয়েছেন। এখন বিদ্যুৎ, তারপরে তার সাথে এই কৃষি, তিনি এই বিদ্যুৎকে আরো বারোটা বাজাচ্ছেন, কৃষিকেও এখন ওই পাম অয়েল, এই পাম গাছ লাগানোর নামে সেখানে ত্রিপুরা রাজ্যের এই সমস্ত সরকারি বেসরকারি জমি, এটাও এক শ্রেণীর এরকম জমির দালাল, এদের কাছে তুলে দেওয়ার ব্যবস্থা করছেন। আর দু চারটা সর্বভারতীয় কর্মসূচি ঘোষণা করে প্রায় প্রতিদিন একটা গিমিক দেখাচ্ছেন, ওই ধান খেতে নেমে ধান রোয়া দেওয়া ইত্যাদি। কিন্তু আসলে ত্রিপুরা রাজ্যের কৃষকদের যা প্রয়োজন, এটা নিয়ে তার কোনো পরিকল্পনাও নেই, করার ক্ষমতাও নেই। এখন বিদ্যুৎ, এটা তো অনিবার্যভাবেই হবে স্মার্ট মিটার। এই স্মার্ট মিটার তার নিয়ন্ত্রণ সরকারের হাতে নেই। কার হাতে? গোটা দেশেই আদানিদের হাতে। অর্থাৎ আদানি ঠিক করবে বিদ্যুতের তার চার্জ কি হবে, কি কোন কোম্পানির মিটার লাগবে এবং কিভাবে। এখানে সরকারের হাতে কোনো ঘটনা নেই। কাজেই শুরুতেই এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ যে অভিজ্ঞতা অর্জন করছেন, মাত্র অল্প কদিনের মধ্যেই এই স্মার্ট লাগানোর ইতে 3 লাখ 4 লাখ টাকার বিল, তারপরে এই যে স্মার্ট সিস্টেমে এই মোবাইল ফোনের সিমের মতো এরকম 500, 1000 টাকা ইয়ে ভরে, সেখানে যে ইউনিট কস্ট এমন জায়গায় চলে গেছে, তো স্বাভাবিকভাবেই রাজ্যের মানুষ বিক্ষুব্ধ হবেন, রাস্তায় নেমে আসবেন এবং শাসক দলের ভিতরেও আজকে এই বিদ্রোহ শুরু হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo World Indigenous Day ba hayung hani bwsarokni salno rwgwi Rajakhor Agulini Sukanta Academy o kaisa panda khaijakha. Asalni pandao manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarmano khobwi kubun adongrok. Asalni pandao manjaknai naruairokno khum bochop yapharwi borom yapharmani yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni bolong montri Animesh Debbarma sakha, Koktisalo hasteo hohom dodom khe World Indigenous Day eba hayung hani bwsarokni sal Rajakhor Agulini Sukanta Academy o palaijakha hwnwi. Abaikheno pandao khorokchuku naruairokno sokat yapharwi borom yapharjakha hwnwi. Laithanai 1994 bisio puila dagimung rwjakmani haikheno bisi brum 9 August salmari World Indigenous Day palaijago hwnwi. World Indigenous Day program is very important for all the indigenous people, and United Nations recognize this particular day as World Indigenous Peoples Day in the year 1994. Indigenous culture क्या चीज़ है, इनके अपनापन क्या चीज़ है, biodiversity, forest, nature से किस तरीके से इंडिजिनस लोग जुड़े हुए हैं, इनके विषय में आज चर्चा किया हमने। बहुत सारे डिग्निटरीज थे, इन लोगों ने भी चर्चा किया इंडिजिनस पीपल को आगे कैसे बढ़ाया जाए, कैसे उनको रेस्पेक्ट दिया जाए, उस सब विषय में भी आज चर्चा हुआ। नौ ऐसा व्यक्तियों को हम लोग सम्मान दिया आज, जिन लोगों ने राइटिंग में या पोइट्री में, सोशल सर्विस में, फोक म्यूजिक में अपना बहुत ही ऐसा महत्वपूर्ण काम रहा, उन लोगों को आज सम्मान किया हम। और डिपार्टमेंट के तरफ से मैं ये बोलना चाहता हूँ, तीन-तीन ऐसा external added project चल रहा है जो इंडिजिनस लोगों के हित में ही काम करेंगे। बहुत सारे चीज आगे बढ़ रहे हैं, जैसे एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, इनके लिए लाइवलीहुड के लिए agro forestry, market के साथ लिंक किया जा रहा है। तो इस सब विषय में भी आज हम लोगों ने ऐलान किया है, आगे भी करते रहेंगे। And I wish everyone happy World Indigenous Day and नमस्कार। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo nasingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Swkango saklaijak tongmani hai kheno 9 August salmario TTAADC haphangni nirbachijakma bai Rajakhor Agulio palaijak hayung ha bwsarokni sal. Asalno rwgwino hasteni kaichichuku bosongni lukurok himbodok khailaikha Rajakhor Agulio. Asalni rally o himkha TTAADC ni CEM Ronen Debbarma. Chasal horo huijak koktwmani bisingtwi Sonamura UNC Nagar border amchaio mobile patrolling khaimani jorao kainwi juda juda thaini 25 SK bottle bai 34 kg sidi kwra naitugwi tikhlaikha Sonamura thanani police bai BSF jawanrok. Patimungo khungsa bike malkhungno seize khlaijak hinwi sakha Sonamura thanani OC Tapos Das. Chasal horo huijak koktwmani bisingtwi Piyarbari thanani police tei District Mobile Forensic Team ni thansa chaitokmung bai Monpathar Khningpara amchaini khungsa nogo raid khlaiwi kaibrwi drum bisingo manjakha 122 kg 100 gram sidi kwran. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Chasal horo IG Law and Order Mansukh Hebbar ni twidulmung bai Rajakhor Agulini dalbidal thaio khlaijakha patrolling, a jorao manjakha kisa suk kephek manwi chanairok. Koktisalo AMC 20 nong ward amchaini luaji chakma bai sak mwchangwi thirmani panda khaijakha. A pandani bisingtwino amchaini kwrwi lukurokno rijak manwi rijakha tei City Club ni osa mwtaini team bai inauguration khaijakha. Pandao narai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Ratan Manik Saha. Hakotorni montri bokhorok tei Union Home Minister ni samung humungno tei dalbidal kok susamung tubukha CPIM ni haksa tangphang Jitendra Chaudhary. Abo hai kheno smart meter thepajakma rokno rosawi naharnani bagwi bo salmung tisakha CPIM ni haksa tangphang Jitendra Chaudhary. Koktisalo World Indigenous Day ba hayung hani bwsarokni salno rwgwi Rajakhor Agulini Sukanta Academy o kaisa panda khaijakha. Asalni pandao manjakha hasteni bolong montri Animesh Debbarma no khobwi kwbangma adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo hasteni joto thai bai baksa kheno Longtrai Valley ni Selengta amchaio bo palaijakha World Indigenous Peoples Day. Asolo Selengta hatini dalbidal lahar lamra rally khlaimani yagulo Selengta Town Hall o khlaijakha kaisa panda. Asalni rally o manjakha MDC Hollywood Chakma no khobwi tei kubun adongrok. বিশ্ব আদিবাসী দিবস উপলক্ষে আইছি। আরম্ভ করতে যাচ্ছি আমরা। Asolo kok sanani thangwi MDC Hollywood Chakma sakha World Indigenous Peoples Day simi Tripura hasteni lukurokni bagwi ya hayung hani joto bwsarokni sal. Abo hai kheno hayungni joto janajatirokno teibo bahai khe swkangwi twlangwi manai tei hukumu mukumuno narwgwi tonani nangnai hinwi. World indigenous day শুধু ত্রিপুরা রাজ্যের জন্যই নয়, আমাদের সমস্ত পৃথিবীর জন্য অনেক গুরুত্বপূর্ণ। কারণ এই ইন্ডিজিনাস ডে-র মাধ্যমে একটাই মেসেজ আমরা দিতে চাই যে আমাদের ইন্ডিজিনাস যারা রয়েছেন, জনজাতি যারা রয়েছেন সমস্ত পৃথিবীতে, তাদের অধিকার, তাদের রাইটস যাতে অক্ষুণ্ণ থাকে, তাদের যাতে আগামী দিনে যাতে উন্নয়ন করা যায়, তাদেরকে সামনে রেখে যাতে তাদের কৃতি সংস্কৃতিগুলো আমরা ধরে রাখতে পারি, তার জন্যই ইউএন তখন 1982 সনে একটা সিদ্ধান্ত নেয় যে, ইউনাইটেড নেশন একটা সিদ্ধান্ত নেয় যে 9 আগস্টকে বিশ্ব আদিবাসী দিবস হিসেবে যাতে উদযাপন করা হয় এবং 1994 সনে এটা ফাইনালাইজ হয় এবং তখন থেকেই আমরা 9 আগস্টকে বিশ্ব আদিবাসী দিবস হিসেবে পালন করে আসছি। এটার মূল লক্ষ্য উদ্দেশ্য হচ্ছে গিয়ে আগামী দিনে যাতে সমস্ত পৃথিবীতে জনজাতি বা আদিবাসীদের কৃতি সংস্কৃতি অক্ষুণ্ণ থাকে এবং যাতে তাদের যে বিভিন্নভাবে পৃথিবীর মধ্যে বিভিন্নভাবে ডিসক্রিমিনেট করা হয়, তা থেকে যাতে তাদেরকে বাঁচানো যায় এবং আমাদের কালচার, সংস্কৃতির মাধ্যমে যাতে আমরা একটা সুন্দরভাবে আমাদের জাতির সত্তাকে টিকিয়ে রাখতে পারি, তার জন্য আমরা এই দিনটিকে প্রতি বছরই 9 আগস্টকে বিশ্ব জনজাতি দিবসটি আমরা পালন করে যাই। কোন জায়গা এটা? এটা ছয়লেংটা বাজার। আমরা এটা যদি ধরি বিধানসভা যদি বলে 49 নং সামনু বিধানসভা এবং 6 নং মনু ছয়লেংটা এডিসি কনস্টিটুয়েন্সি। এখানে আমরা সমস্ত অংশের জনগণ আমরা একসঙ্গে মিলে আমরা আজকের দিনটিতে, বিগত দিনেও আমরা করেছি, আজকের দিনেও আমরা এই বিশ্ব জনজাতি দিবস উদযাপন। Longtrai Valley ni simi Kironi kokthum chini khorang. Chasalo horo borok kwrwisani sep naharwi TTAADC ni chairman Bhabaranjan Reang ni quarter bising habwi kainwi gas cylinder tei laptop khogwi twlangkha sikongrokni bodol. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Radhapur thanani police. Abo hai khe habangni quarter o sikok habmani patimungno twiwi kasakha dalbidal swngmung, patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Ni sikok miya horo nongna khub sombhoboto. Chwng to miya 4ta, 4:30ta o chwng nok thanglai kha. Joto chini nok oro totally mane family joto chwng thanglai. Thangwi miya horsa para o thangwi ani nok share program khe nok ang tini o advance ni no Indigenous, World Indigenous Day, International Indigenous Day palan lai hwnwi. Aro program thangwi miya thangwi 4ta somoi. Thangwi horsa sui tini program khe phai. Hwnkhe tei bo chwng phaiwi jokhon nogo haphaini khe borok prai 8ta time nai chwng kiphilmo, 8ta time nai. Omo phaiwi mai phaikha, o lock sutaijak. Pura dogar. Dogar lock sutaiye. O locker no khe tola khok phainai, borok locker khlai. Sir, apki main gate da bo? Main gate ya, ani je quarter ni. Quarter ni gate. Main door ta. Doka. Ja, amo khulang to hai tamo abo khulang ta khai nai khai. Mane, obok song kha. Khe waisa phano abo dorong khe bisingo phainai ba pura manwi ekdom mane tamo hini sitring sitring khe amo siding khe khe oro no oro kuno bai kuno mili ya khe. Borok pura room by room by abo hai khe khe manwi tuye twlang kha. Hwnkhe aboni bisingo chwng tabuk je phaiwi mai phai, mane nukha gas cylinder duita, aini laptop keha. Abono twlang jago, baki to kuti kati abo tamo twlang kha se tabuk naimaya. Khe sir, tabuk o je sikok rok hapaimani khe biyang tei hapai khna borok ni nini dara no sir? Aini je buji mankhe doka dino main gate dino, main door ekdom dino, main gate tei. Main door de hapaikha. Abo tala sutai no hapaikha. Bwskangni je gate o khe sir, nai mwthang rok ki ah jaga borok duty rok. Main chini pura compound je bo quarter compound, aboni ajang main gate o to sentry tongo no. Abo to borok busuk duty khe khai abo to samaya. Tobe sentry to aro to tongo. Last gate o bo chini sentry tongo. Hwnkhe bo aini je quarter ni compound boroni gate to ang abo lock khaijakya, karon khai phano kuno meaning kwrwi, o doli ni quarter ni ayang di bo phaimaio, yang di bo phaimaio. Hwnkhe Jang aini next o to CO ni quarter, CO ni poro ageo chini BK sir ni quarter. Ayang joto no pa bo mane thanglai phailai wngwi. Hingkhe aboni bai omo main aini boundary ni je gate amo to close khaijak, mane lock khaijak. Hingkhe aini bo nogo ni je main dorja doka to bo to lock khaijak. Abono sutai borok joto manwi twlang bai. Abo hai khe phaimani phai. Ang expect khaiya omo hai khe wngnai hinwi. Karon chwng prai somoi no thango phaio, oro nok to prai no khali aini. Ang phaio, tong phaio, 3-4 din tongmani thango, program rok thango, phai phio, omo hai kheno last 4-5 years chwng tongwi no, oro kuno mungsa bai khe wngmaya ta. Tobe ang feel kheo, boro insecure mo chwng saimai kha. Aboni bai tei bwskango strictly chwng bwkha ma khainai. Hwnkhe sir, o jaga o je quarter kwbangma tongo, o jaga o ki camera rok ni khe kunu ukurok kwrwi sir? Age o actually boro chwng camera, CCTV camera mane fit khaijak tongmani. Abo bo buphuru jani mane chini, abo to CM ni under o tongo ba. Abo borok administration o ba borok twlangwi thangkha abo ang saimaya. Abo to borok waisa chwng nugo je CCTV, CC camera fit khaijak tongo. Tabuk to kwrwi na ang nukya. Abar chwng oborokno chinta ma khlainai. Are khe obo joto quarter o omo hai khe jodi quarter o se jodi obo nai ghotona ang chini to, am jonta public rokni bai busuk insecure wng tongkha. Abo kisa uansuk khlai. Khumulwngni simi Raju Jamatia ni kokthum chini khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini Colonel Chowmani amchaio All India Jana Adhikar Suraksha Committee ni Raji Chakma bai World Indigenous Peoples Day palaijakha. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi AIJASC ni khoroksa adong sakha, 9 August salmario World Indigenous Peoples Day tei India Movement Day bo palaijago. Abaikeno Forest Rights Act applicable khlainani nangnai. Janajati lukurokno jaga thaini norwi manglak tei Forest Conservation Act 2022 rosai naharnani nangnai hwnwi. সাথে সাথে এই দিবসের একটি গুরুত্বপূর্ণ হলো আজকের এই দিনটিতে ব্রিটিশ বিরোধী স্বাধীনতা আন্দোলনের ভারত ছাড়ো আন্দোলন এই দিনটিতেই হয়েছিল। আমরা এই দিনটিতে আমরা ভারত সরকারের কাছে যেইভাবে জনজাতি এবং বনবাসীদের যেভাবে উচ্ছেদ করা হচ্ছে, তার বিরুদ্ধে আমরা প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং এই জনজাতি বিরোধী আইন পার্লামেন্টে যেগুলি নেওয়া হয়েছে, যেমন বন সংরক্ষণ অধিনিয়ম 2022 এবং বন সংরক্ষণ আইন বিল। সংশোধনী বিল 2023 বাতিল করতে হবে এবং অরণ্যের অধিকার 2006 পূর্ণরূপে লাগু করতে হবে। এই দাবিগুলোই আমরা আজকের দিনে ভারত সরকারের কাছে রাখছি। Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum chini khorang. Surjomoni Nagar Jomoni Bazar Gram Panchayat Hatileda amchaini rail bridge tolani lama sal kolokma romwino jwngjalo klaijak, phiyaba saktharmung kwrwi amchaini kuchuk beremni adongrokni. Abohaino koksilchamung tubukha amchaini lukurok. আছে না? মেম্বার, Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha, chongmani jorao simi amchaini neta montrirok nok nogo thangwi amchaio samung kaham khlaiwi rwnai hinwi kok rwo. Phiyaba chongbari paithangkha hinkhe amchaini lukurokni kok pogwi thango hinwi. Abo hai kheno amchaini lukurokni kaisano sanmung dakti kaham lama swnamjak thung hinwi. আর আমরা লাগি, ভোটটা হইলে প্রধান মেম্বারে বাড়ি ছাড়ে না। আর ভোটটা গেলেগা, পাশ করে লইলে, কয় আমরা রাজা, আমরা পেটটা ভরতে ছাড়লো। আমরা পেটটা ভরতে জনগণের পেট ভরছে। আর যদি আমরা পেটটা না ভরে, জনগণের পেট ভরছে না। আমরা ওই আগার থেকে গুড়া মন তো আমরা রাজা। জনগণ মরে যাউক গা। জনগণ পচা মরক, গইল্লা মরক, দেখতে লাভ নাই। বুঝছনি? প্রধান কো, মেম্বার কো, হকলই। এই রাস্তার ব্যাপারে তারারে জানাইছেন পরে কি কইছে? মেম্বারে জানানো হইছে আজকে। কি কইছে? মেম্বারে কইছে, ও বুলাসরে জানাইতো, কারে জানাইতো, জানাইতো। বুলাসে কইছে, ইয়াত ডুবলে লই যাইতো। আর মেম্বার দেখে না সে, প্রধান দেখে না, এ রাস্তার প্রধান মেম্বার আটে না। কোন বিধানসভার এটা? এটা আমরারটা হাতিলাটা তো, হাতিলাটা। আচ্ছা, সূর্যমণি নগর। সূর্যমণি নগর হাতিলাটা, এটা বিজেপি। কতদিন ধরে এটা? আজকে মাস 6 মাস হয়েছে। আচ্ছা, এখন কি চাইতেছেন আপনারা? আমরা চাইতেছি আমরা রাস্তা ক্লিয়ার করে সুন্দর করে দাও, আমরা যেগুলা যেমন যাইতে পারে, আমরা যেমন আসতে পারি। আমরা এতটুকু দাবি, আমরা কোনো দাবি না। আর মেম্বার প্রধান ওই ভোটটার সময় গিয়া মা, মাসি, মই, মই। আর ভোটটা গেলে আমরা মইও লাগে না, সইও লাগে না। বুঝছো না? প্রধান মেম্বার এমন তো। প্রধান মেম্বার তো তোমার ওই 7 বছর থেকে। বুঝলি? আমি কইতাম জানি ওগো তো, কই জায়গা যাওনি? আমার তো কই নাই বা প্রধান মেম্বারে। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Koktisalo Chorilam Block Congress ni luajijakmung bai Chorilam Bazar Stand amchaio India Movement Day palaijakha. Asalni pandao manjakha Bishalgarh Hangkor Congress achukphang Gopinath Saha, Chorilam Block Congress achukphang Taram Miano khobwi tei kubun adongrok. Aswk bodolni bana tisamani yagulo Jatir Janak Mahatma Gandhi ni mangphlio khum bogwi borom yapharlaikha Chorilam Block Congress ni adongrok. Aboni yagulo kok sanani thangwi Chorilam Block Congress ni khoroksa adong sakha, koktisalo Chorilam Block Congress ni bwkhaktwi India Movement Day palaijakha hwnwi. আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির কর্মসূচির অঙ্গ হিসাবে আজকে আমরা চরিলাম কেন্দ্রীয় কার্যালয়ে চরিলাম ব্লক কংগ্রেসের উদ্যোগে আমরা এই ভারত ছাড়ো আন্দোলন দিবস উদযাপন করছি। ভারত ছাড়ো আন্দোলন দিবস পালন করুন। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Koktisalo NSRCC Tripura Paralympic Association ni luajijakmung bai para athletes rokno twiwi kaisa mega health camp khlaijakha. Salni pandao manjakha Doctor Kanak Chaudhary no karwi tei kubun adongrok. Aswk kok sanani thangwi Doctor Kanak Chaudhary sakha, koktisalo NSRCC hall nogo kaisa mega health khlaijakha. A health camp ni bisingtwi para athletes rokni blood pressure, sugar tei dalbidal test khlaijakha hwnwi. আজকে আমরা এখানে এনআরসিসিতে মিলিত হয়েছি। ত্রিপুরা প্যারা অলিম্পিকের আজকে একটা হেলথ ক্যাম্প হচ্ছে। এখানে যারা প্যারা অ্যাথলিট আছে, যাদের মধ্যে দিব্যাঙ্গ, সেই সঙ্গে তারা খেলাধুলার সঙ্গে জড়িত, তাদেরকে নিয়ে আজকের এই অনুষ্ঠান। আমরা হেলথ ক্যাম্প করছি। আগরতলা government medical college থেকে সাহায্য এসছে এবং অন্যান্য কিছু বেসরকারি সংস্থা থেকেও। এখানে বিএমআই দেখা হচ্ছে, ব্লাড সুগার দেখা হবে, ব্লাড প্রেশার দেখা হবে এবং শরীরের বিভিন্ন যে কম্পোজিশন নিয়ে, মানে কার কতটুকু ফ্যাট আছে বা মাসেল মাস কেমন আছে, lean body weight কেমন থাকা উচিত, এটার উপরে আমরা গুরুত্ব দিচ্ছি। আমরা চাইছি যে প্যারা অলিম্পিকের সাথে সাথে তারা শুধু যে সাহায্য পাবে তা নয়, তারা যাতে স্বাস্থ্যটা যতটুকু আছে আরো ভালো মতো রাখতে পারে এবং তাদের পাশে আমরা সর্বতোভাবে থাকব। এবং প্যারালিম্পিকের আপনারা জানেন যে খেলাধুলাটা বিশেষভাবে গুরুত্ব পায় অলিম্পিকের পরেই। এবং সেই ক্ষেত্রে ত্রিপুরা যাতে অংশগ্রহণ করতে পারে, সুস্থ থেকে যাতে বাকি জীবন ফাইট করে যেতে পারে, এই জন্য তাদের পাশে থাকা। এবং নতুন যে কমিটি নির্বাচিত হয়েছে, তারা এরকম ভাবে আরো কাজে এগিয়ে যাবে। এবং সেই সঙ্গে আমরা এখানে খুবই গুরুত্ব দিচ্ছি যে পিএমআর ডিপার্টমেন্ট যেগুলো আছে আমাদের, এই পিএমআর ডিপার্টমেন্ট বা এই যে, মানে, রিহেবিলিটেশনের ব্যাপারগুলো যারা দেখেন, তারা বর্তমানে স্ট্রোক বলুন বা বিভিন্ন পথ দুর্ঘটনা বলুন বা বিভিন্ন ধরনের ব্যথা শরীরে বা আর্থ্রাইটিস জনিত কারণে মানুষ যখন ভুগছে বা খেলোয়াড়রা খেলার সময় যে ব্যথা পায়, ওই ব্যথাকে কাটিয়ে আবার তাদের যে সামনে এগিয়ে যাওয়া, সেই ক্ষেত্রে যাতে আমরা ভূমিকা রাখতে পারি, আমাদের যাতে নতুন যন্ত্রপাতি যেগুলো আছে এগুলো সঠিকভাবে ব্যবহার হয় এবং যেই যন্ত্রপাতিগুলো আমাদের দরকার, আমরা রাজ্য সরকারের কাছে কেন্দ্রীয় সরকারের মাধ্যমে এই যন্ত্রপাতিগুলো আনার চেষ্টা করছি এবং প্যারাঅলিম্পিক আশা করি সর্বতোভাবে কাজ করে আপনাদেরকে সাথে নিয়ে সামনে এগিয়ে যাবে। এবং আমাদের প্রণব চৌধুরী মহোদয়। Rajkhor Agulini simi Naraini kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi chini khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Refreshing drink. Refresh your feelings. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang.